Nangona iNtshona Kapa ebichazwe njengelona phondo linenani elisezantsi lokubulawa kwabantu kwisiqingatha sokugqibela, abahlali baxhalabile ngamanani aphezulu olwaphulo-mthetho. iNyanga yayike yatshotsha entla njengeyona ndawo kubulawa kuyo abantu phambi kokuba yehle kwiminyaka emibini egqithileyo. Igumgedle elijongene nobundlobongela ekuhlaleni lithi ngoku lilwisana namanani aphezulu amatyala okudlwengula nokubiwa kweemoto. Ukubethakala kwabakwantsasana ukoyisa lo mkhwa kungenxa yokungalinganwa ekunikezelweni kweenkonzo. Yile nto saye sadibana no-social justice collusion, no-equal education, sabheka ezinkundleni zamatyala, sizama ukucenga nokunyanzelisa umphathiswa wesipolisi into yokubana bake bayijonge le nto yokuziswa kwezixhobo zokusebenza kwindawo zethu. Bambi ekuhlaleni bathi baphila ubomi bentshontsho. Ubundlobongela bhuti wami andifuna uxoka mani, yinto esiphila nayo apha every day. Ingcali kwezokhuseleko ephondweni zithi iNtshona Kapa inembali yobundlobongela ifana nqwa neKwaZulu-Natal neGauteng. If we look at from going back to about 2011, is that actually the number of murders within the Western Cape has increased by almost 100%. So there's been about 100% increase over the past 10 years. Obviously, there was a bit of a decline in recent years with lockdown, but certainly we've seen this kind of upward trend over 10 years of increases in violent crime. Ingcali zithi inkqubo zikarhulumente zezokhuseleko noko ziyeza neziphumo kancinci. Thule Joka, Izindaba ze SABC, Nase Cape.